nafasi ile djiha kuu. Naam, wangalizi wandzani ikao ngamridungao ze nyakati zinu. Ntsosa na salamu ndo dju mwanyu. Usiku wa leo, ikao leo yaho waiwaza utarehi 27 mwezi wa juin, mwaha 2024, ikao sudjo urenga raiya mdzima, ili hatarajamu haonesa ezendao, rezendao ndro, rezendao nayi, bal ezidjiriyo harumwa midji yahatru. Usiku wa leo, ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Ikoni, renge mze mdzima, mze wahatru, mze Baharia, be nge ngodjo djiprésenter ha undro, ili yadje yadjitarajamu mbapvi, ha makalima yahusuyao no ubinadamu, yahusianao ne zendeleyao ne midji. Mze wangu, assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Dakika ndzima, be nge udjo endjeza wa nusu, ulauliye wa Komori, upveze ntsoza za kiislamu, bal waridungao wadjo ridunga baanda pvanu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamrongozo walo ndani na nyumba ndani mwishiya. Ngamrudi ndedjeze uka ngamrongozo walo ndani na nyumba ndani mwishiya. Naam, marahaba mendji, yapvo nge ngamridungao harumwa ye CDN, Comores Dunia News, hudja ze habari za Ikoni na Moroni, bal hata ye Chaîne Libre de Comores, bal hata zilamba watsena ikao susharikiana. Mze wahangu, ngorongozo wa Komori ha namnadje? E namna ndrongozao wa Komori, pvala tsihwambia ukana ngamrongozo walo ndani na nyumba ndani waishiya. Nyi mridungao, ngamrongozo e mafananami wa Ikoni. Ngamrongozo o wanashe wangu walo Ikoni. Ngamrongozo wana hangu nazaya Ikoni. Wallahi ngami dhwamana nizo nambao pvanu, hauka izo nambao pvanu, izo ndizo naona. Izo nambao pvanu, izo ndizo naona. Wallahi ndjedjo subuti nambe ndrabo. Ngamna amini Mungu ya uka izo nambao pvanu, ngamwambo izo naona. Ngamwambo izo niona, ona mi nanyi apvaha. Uhayati hangu mimi, tsiwono Said Mohamed Cheikh. Tsiwono Said Mohamed Cheikh. Ze aventure zadjiri Ikoni pia, tsika hwenda. Tsika ukaya apvo. Minhum, idamu yahangu itishiya harumwa e arudhi ya Maluzini. Yo uwatwaniya na ufahari waho mdji wa Ikoni yo nde mbapvi yahangu mimi. Apvo nge kwezi wana wa Ikoni. Kwezi wana wa Ikoni. Haina mwana Mwikoni ukubali ukaye mwana Mwikoni. Nahisi, e maraisi wapvira pvo ntsi dju pvanu pia. Wallahi na Mnyezi Mungu, eka ndo ukweli. Eka tsi uhiba hasana, kapvatsi mndru yandzo wo mdji unu bwana Azali Assoumani, bwana Heri. Kapvatsi, kapvatsi, waona mimi. Ewa. Ah oui. Naam. Tafadhali. Haini ngamtamani, haini bani hangu, ulo ne maha nilo nayo. Na haini mwanashe wangu. Uamini, yafikiri, izo nahamba pvanu. Ngamredjezo nambi maraisi wapvira pvo ntsi dju pvanu. Pia, kapvatsi mndru yandzo mdji wa Ikoni bwana Azali Assoumani. Haonesa, pvanda Tariq Abdul Karim hasomea Ikoni. Dje, mze wangu Baharia, redjeza wandru pvala pva fundi Djibril, redjeza ndo waelewe. Harumwa e maraisi wapvira harumwa ye daula kamili, kapvatsi mwema, kapvatsi yandzo Ikoni, kapvatsi yafanya raha na Azali. Ili, sheleka ndo ishiya nayi. Ngamredjezo ndo haini mwana Mwikoni, uamini ukaye Mwikoni. Rangu Said Mohamed Cheikh hata idje maraisi wapvira harumwa e ntsi inu. Kapvatsi mndru yaonesa ufahari yatukuzo mdji unu bwana Azali Assoumani bwana Heri. Ngamzambo hadji kuu. Mashallah. Mashallah. Wallahi, ngamsubuti nizambe. Na ulapva. Na ulapva Mungu. Uka waona, waona. Warume ntsi inu. Kapvatsi mndru yatukuzo mdji unu. Hadi hauzonesa ndo. Pvala Tariq Abdul Karim, pvala hasomea hunu. Azali Assoumani hasomea hunu. Haonese mahaba hahe. No unanya wahahe no mdji wa Ikoni. Ngamsubuti nizambe hadjiku. Mimi hazangu sisa. Mi ndjasoma pvahindru. Sha wallahi mi miongoni mwe mawatwaniya, mi miongoni mwa wandru wakohandza Ikoni. Hauka eza ndjuhu, wao ndo wenyi Ikoni. Haina mndru udjo hima yatukuzo mdji wa Ikoni ya urende zema, ngami karibu naye. Basi miongoni mwe maraisi wapvira harumwa entsi inu, wallahi na Mnyezi Mngu kapvatsi mndru yandzo mdji wa Ikoni unu, bana Azali Assoumani. Oyi. Kapvatsi. Ha dalilu mbapvi, urinike mbapvi, zidalilu na zila mfaida ikao, heli uonesao, ili Wakomori warambuwe ka kweli, Al Athumani Azali, katsina beya hunu mdjini. Katsina beya hunu mdjini haukaya, e Komori kamili, wo mwana hangu. Rangu Maore hata Ndzuwani, haina mdji, ya ilmu, waenshio, iyo warenge na mndru wambwa Mzehemu. Ya ilmu, wanadamu wawanshi wairenge na mndru wambwa Muhammad Sharif. Ya ilmu, wairenga, wairoha na wambwa fundi Swalihi Mbeshezi. Ya ilmu, wairenge na fundi Salim. Wabali ya waroha. Sha Azali Assoumani, we yadja yahundra ezi, haonese mahaba yahahe, ya ukaye Mwikoni, hauka harengo wananya mafana naye wa Ikoni. Hawanika ze poste ndjema, za lazimu wabasa uho mdji wa Ikoni. Epare rakaniyo bo mwana, rika udopvira mde. Hadja habuwe pare ya Maluzini. Mtsuhambiye mbapvi titi yo uona wapva hari lo pvanu sha ngasi Jabal Tele. E kutsona uka ifanyiwa wo nde mwana Azali. Nde pare iyo ifanyiwa wo nde mwana Azali. Ewa. O si ndo wana Ikoni, si ndo waitrendeya, hadjiku. Wo nde mwana Kamali Swefu, mdjuhu wa Abdallah Halifa. Wao ndo wandru watrendeya iyo ifanyiwa wo nde mwana Azali Assoumani bwana heri. Apvo ngena mwadze ke mwana ikao ngu amini uka e asili yahe Mwikoni. Yadje yarambiye raisi yapvira pvo ntsi dju pvanu. Yafanya izo Azali Assoumani bwana heri yarifanyiyo mdji wa Ikoni. Amwandzo, e mimi hazangu sisa. Sha ngamdjipviwa na ndrongo ndjema zidje Ikoni. Nde kapitali yahe Komori Ikoni. Bwana wa Ikoni. Nde kapitali yahe Komori. Bwana wa Ikoni. Azali Assoumani bwana wa Ikoni. Nkubali uka nyi wa Ikoni, yo handzo mdji wa Ikoni. Sha irambe hindri. Owe mando wahatru. Owe mando wahatru. Mze wangu, tsukula kulola ulimo. Uliho, ngamdjo hamba, we mze, sha mdjo rinambe na idjana. Afasiri hindri, holiho, ngapvo owazee ze nkungwe, nde mizi, nde midjendje ya homdji. Ze Cheikh Ahmed, ngwadjo mrehemu yamlaze pvwadjema, ze mze wahatru mze Azeri, zinu pia, ngu amini, ka ngo makini, nizo wambao, wao ngwarambuwao, ka kweli, Azali no mdji unu. Wazee, wazee, wazee. Wallahi, ngam amini pvanu nakasi pvanu, ngamhuredjezizo nihambiye ukaya. Cheikh Ahmed, almarhum Said Ali Kemal, mze Shuma. Yapvo tsikandza wadjo warehemu wao. Basi yapvo tsikandza nihambiye ukaya. Uhayati hangu. Ema watwaniya waka Ikoni wonga mwadju. Hauka pvapviri watwaniya wakati iyo raha Said Mohamed Cheikh Djadja. Wambwa na kibu. Yapvo pvapviri watwaniya ho mdjini hunu. Owaluya wapvaha wazionao. Wambwa Said Ahmed. Wambwa Cheikh Ahmed Abdou Maulana. Yapvo pvapviri watwaniya ho mdjini hunu. Wambwa Ali Mze wa Mnemwa. Yadungana na Algérie. Wao wandru wahantsi tarehi ndjema zilo Ikoni. Wao ndo wandru watowa ze damu zahao. Wadja wadungwa ni mwana hao wambwa Adamu. Ze arshifu zahao izo ngizo Ikoni bo mwana. Wao ndo ema watwaniya wa Ikoni. Ewa hele hadisi. Naam, naam, naam. Basi harumwa e monde ngelala wa Ikoni bo mwana. Nde monde entier ngelala wa Ikoni. Yapvo ntsuamba Maore na Ndzuwani, harumwa e midji yahe Komori, Ndzuwani, Mwali, Maore. Basi kapvatsi mdji uko urandza. Kapvatsi mdji uko urifanyila mastehi. Na uwo mdji wa mila. Warandzo mdjini hunu. Ngamsubuti nizambe hadjiku kozi. Bo wa Ikoni, mwone, izo nambao ka mimi, ntsina mba ndrabo ne ambao pvanu. Mwambo ukweli. Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu pvahanu yalala. Hauka rihantsi za tarehi ndjema Ikoni, yo hambwa Janda. Yo hambwa Janda wo hawo, ndo mwenye ya Ndzuwani. Harihantsi za tarehi ndjema pvatsu sisi, riwonesa ye juhudi yahahe, Mnyezi Mungu nandzike nge rehemani. Inshallah, amin. Basi eka nde ntsi ya Ngazidja, ngarienshio Ngazidja, basi mongoni mwa wandru wako urandza wako uritukuza Ikoni, ndo mdji wa Mohoro. Mdji wa Mohoro urandza, uhandzo mdji wa Ikoni. La mdjini wa Brice. Ustehi wa mdjini hala wa Brice. Harihantsi za tarehi bo wa Ikoni, bo wa Komori, ilio yapvo ro hadja ro wadjo hudja, wadjo dja waione. Hende haka urungi yaledzwa ne ndjizi. Hende haka urungi yaledzwa ne ndjizi kozi bo wa Ikoni. Harere Hamada Djanfari mwana, e mdjuhu wa Sula Djambamba. Mdjuhu wa Swaliha hali Ikoni. Yabuwa matso yahundra ni sendo ndo hamba yahe tso hundra, rembapvo remdjeni ngo dahoni hamba yahe. Haredjo hawo enda hundru mbaba hahe, haresefe, remdjeni rembapvo. Wandru wandru wakautukuza omdji wa Ikoni. Wandru wandru wakauonele haya omdji wa Ikoni. Ai, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwontsi mbili ndraru, nne ntsanu ndraru. Mndru ndi mkaushiya wola mndru urionelo haya, uonelo mdji haya. Nganyi kinyume nayi. Woyi halola emalaho mahuu ya Ikoni. Unde wana zikomba zari wa Ikoni. Emndru yalole mwana, emdjuhu wa Sula Djambamba. Yalole emdjuhu wa Swalihi Ali. Yapvo mi nimwambiaoni ndjanwa vinyo nalewa ndjavura bange. Imbaba wa hani wa Swaliha Hadji, yo uparo Hadji Ali. Imbaba ya za mbaba hangu, yo uparo Swaliha Ali. Wallahi, zo namba untswaba ndrabo hata ngamwambo ukweli, nyi mridungao. Ye visi hangu ni hamu ya hangu, ndi mrudjuku, kantsi yanike omdji wa Ikoni, ye sharafa shahao, ne daraja yahao, ne kiasi. Sha itsi kari mndru tuka ula hurani, mndru ndise na mwende kinyume, ni wandru wadjitolea, wafanye za hanyu za lazimu kentsi mzifanye. Uko zinu Hamada Djanfari yadjitolea. Zinu hadjitolea, uka zinu zimlazimuni. Mndru ndi ngamwandzo mke kinyume naye. Hari bo Mungu yemba biyo, hari. Leko ba Hamada Djanfari yalo nilo nganyi nilo, nganyi nao. Le hahengi lo wazi. Sur 24, 24. Mze wahangu, wandzani ikao ngamridungao harumwa ye CDN, ngamridungao harumwa ze habari za Ikoni na Moroni, wadjau ngamridungao harumwa ye chaîne yahanyu, ye chaîne libre de Comores, renge mdzima mengoni no wazee wakazi wa yentsi ya Komori, harumwa mdji wa Ikoni, yadje yadjitamke mbapvi, yaonese ze fikira zahahe. Sha tsikandza nimredjeyi, mze wangu Baharia. Kinyume na nusu wa Ikoni, wazionesa ukana Azali katsi mwafaka, bal karitsi harumwa entsi, ngasi Ikoni. Katsi mwafaka, hafasiri ya ukana zindji zamenyiha hunu, zindji zilo harumwa taabu hunu, no yazitriya ndaye. Mathalani ngaridjo vumbua benge ndzima, muliliwa, tsipaka mayafanyishiha, taabu na mashaka, nde mandzo na beka kinyume na wandru, kao, ngapvo walo hunani, ngapvo walo pvondze, amini ka kwatsi ndawe hata, amwandzo waeleze hata wowo waelewe ukana izo wambao iwo ndo uhaki, mana ngwambo kaya Azali katsina bani hahe, Azali we mwana wa Ikoni, Azali ye ndo ufanyo Ikoni, no tsamba ndo kinyume na wasaya, ngwambo Azali katsi mwafaka no mdji unu, yapvo nge mze wangu, waeleze ndo hata waelewe. Wallahi billahi. Mnyezi Mungu handjaaliya. Eka ngamwambo mba ndrabo ntiti pvanu ntsione ya dhuhuri. Oyi. Wallahi na Mungu na mtrume. Mi tsidjo djibiwa udjwambe hadisi sha utsidjo lapva. Mi, sha ndami yo personnellement. Ewa. Naam, naam, tsidjo djibiwa udjwambe hadisi sha tsi, naam, naam. Pvo taraja djuna kantsi pvanu. Naam, naam. Ne ankili mfupvi hangu ya wongi wa Dungu ni mwe Jabal Teli. Pvanu ndo pvahanu watolwa ezi yo esuku ya Ikoni wadjoka ufumwa, waulwa wafe. He ankili hangu. Naam, naam. Harumwa entsi inu kamili. Ne maludja. Na donga la mbapvi warongoza, ne maludja. Warongoza dunia. Naam, naam. Yakaureya Athumani Azali, harumwa entsi kamili. Naam. Omwamba kanuwo haka uheza Ikoni. Hakika kweli riuliliwa. Sha ngamuamini ndrongozo iyo nda ila hadisi hundredjezazo, iho tsi ndiho nakaya. Sha ngamuhambiyo pvo radjo pvahanu zambiliwao. Eya uwo wana wa Ikoni ndo wana wa Ikoni. Hadjiku. Hadjiku. Wana wa Ikoni ha namnadje? Ye voilà. Kurono jeshi la bala mizinga, riwono, wakadha, wakadha, ha namnadje, wana wa Ikoni ha namnadje. Eleza ro muhimu ngobidi ueleze. Ewa. Basi pvanu nakatsi pvanu. Ngamhalo la tabu hunu. We barazani hunu, Mohamed ngena mwonge yapvo kadjafa, nyi mrudungao. Tsikana mi na mndru wa bwa Nurdin, hunu wa bwa Nurdin Mlamizi. She upara Nurdin Hamada. Sindirani kwa ze dhwamana, sharika wendji pvanu, ngara arrangeo, pvala Mahamudu wa isareteo. E polisi ipva kisovili, idja ngiyo mrani hunu, ngezunguliyao, ngwatsungo shele Mahamudu, na pvale yakautsahwa, hunu ndo mrani rakaya, sha. Telefoni hadja, hahundru wandru wamwambiya kahuroshewa, hahundru ndziya hapviri, hauka isoni, Ikoni masomo mendji. Mahamudu nge mwindji, Mahamudu shimeji. Mahamudu nge mwindji. Mahamudu boss. Ewa, boss. Mahamudu boss ula haya feri haya magari. Ze Range Rover. Wala wandru kwadjaka udjuwa, warenga ula Mahamudu, na Mahamudu ila nde siku eziyo zahe, zakautola, yakaupa Mtsamii. E Fumbuni piya, ika hunu mdjini, le rahamana zinu, rizamba uzinu. Eziyo ndo zandiso utolwa na harumwa mdji ika ngwatoa ziyo, oroha harumwa asubuhi, wotsoenda. Basi izo, zihomo, hafasiri ya ukarika ulinda wa Fumbuni, hauka ihundu yo Mahamudu yalola. Eziyo zitolwa, wandru watsambaliya onde zao, risundo pvihaniha, rihundru. Mahamudu aretewa, mimi Usufi wa Mmada Swalihi, udjili hanu hele dzina lambwao Baharia. Tsiambiwa wandru wakapvanuka wo wandru walo dingoni iho, watsidjuwe zadjiri. Nurudini wo ina kamina ipvanu ha déplace, ngena mwonge Ikoni pvanu. Hende hakauruma tengwe, lende pvontsi nde dju, lende lambiye, harumwa mdji, mana ngiyo pvontsi nde dju ngwaswarifu ze mali, ikao ndo wazibaliya harumwa wana Swalihi Hamada Iswilahi, hwende za pvontsi nde dju. Wende wawambiya hari bo Mungu. Warengwa telefoni ipara Said Hassan wa Said Hashim. Naye haka ho shuhulini hunu. Hambiwa ukana, ola bwana harusi haretewa. Baada ya bwana harusi haretewa, Said Hassan hari hapara Usufa Mmadi Belu. Ngasi pvanu ngari halao zindru, mna mharubati hadjiri, ritsohundra katikati, lila pvo fwayi ya peshi miziki. Tsikauha tsihundru katikati. Lindji ya lihimi pvanu na nilio pvanu. Tsililahiki, tsihundru mwana jeshi, hasi pvontsi hapvo mlango. Tsihundru Usufa Mmadi Belu, hasi pvontsi garini. Hapva sous-vêtement ya roiri, ya mihono mifupvi. Hari ware tareji ya mwando, hadji ya pvili, hadji ya raru inu na kantsi. Ngonde yani, ye hundjuwa. Ni Usufa Mmadi wa Mmada Swalihi Baharia. Ohaya tu mwindji tsi upvisa Fumbuni. Hanilahiki. Handisa kalima. Halonesa uka isuku Mahamudu wa Swalihi Hamadi yenda Fumbuni handani, pvuyalole mwanamshe Mfumbuni ye shai yapishiwa, ye hirimu yahahe wondo wainwa. Tsihundru Mahamudu hamdungu dungoni, tsihundru mwana jeshi wambwa mbaba Usufi, wa Shimwali yaka komanda Mwali, wende yamdunga dingoni hapva mna sous-vêtement, yakana mtibo mkudu, na mna tiriko wa mbili. Wadungana hamdungu dingoni mwana jeshi, ne shofera wa gari dju. Wandjiya, hamande sana nisi hadisi na apvaha. Zigelegele ngamwisho ze iha, pvangu ngamwaranje ze ndrongo zahangu. Watumizi dakika 10, ngwaredjeyo, wanihundru na mafourchette mhononi yangu. Wari wara sikali ya mwando ya pvili, Usufa Mmadi Belu hahimi hambiye mwana jeshi wola, uka haini za ufanya piya fanya. Haini udjoka urenda piya renda ne magari yaredjeyi. Wallahi ngami dhwamana hata djeredjeyi Mungu. Wari wara za sikali wasihi. Tsizilawa. Tsienshi hunu mrani hata ye shuhuli ripvitsi. Ye nyumba hangu tsaila tsiba usu. Tsili tsikura. Tsindjo mnandani hangu tsilala. Mvua handisa. Ntswandiso isha miguguma ya diha. Ntswandiso isha miguguma ya diha. Karadhi, karadhi ni upwe kula ulime, yo ndo pvanu nandzo nidje. Tsawe uonesa ukana Yusufa Muhammad Belou, délégué de la défense. Haku. Ndo mri mdzima na Azali, nde yatowa ye amri inu. Nakandza nredjeyi. Namnadje leo, djodjo nisufiye kaya Azali Assoumani. Yende ulo mwafaka, yende ulo dje, yende ulo dje, yende ulo ka, tsikandza uvirilie, mana tsiwamba kaya, ngapvo wandru walo kinyume nawe ne makalima yanu. Hayi. Wananyuho, mabani haho, wananyasho haho. Ngamwishiyo. Wena kandza uredjeyi. Ndapvo pvahanu nakandza nredjeyi. Histoire iyo, ketsibidi riredjeyi. Waza Assoumani Bomeri Ikoni. Waze Nusa Benimani Ikoni. Waze Dahalani wa Said Salim Ikoni. Waze Maisara Hamada Musa Ikoni. Wadjo ndo wangarwa na Assoumani Abdussalam. Yo mlango na ubi watoka uzingara bo Ikoni. Wakwe Komori kamili. Haini wakati Azali yendo ya ravoti. Wa Ikoni otsohima wa mwimili wa mvoti. Wallahi, Ikoni wao. Harumwa Komori. Usufa Mmadi ya baliya. Ze natija zaho wana wa Ikoni wao na mwazizani pvanu wazipveshe Azali Assoumani. Ye foti tsi Azali Assoumani. Bwana Ikoni. Usufa Mmadi wa Mmadi Swalihi. Haini tabu zinu hundra wa Ikoni, wazidjirisa hundra wana wa Ikoni. Ramba wa Ikoni. Hamza bo Hadji Kuu. Nyi mridungao, mi nde ni dhwamana, izo ndizo naenshi. Azali ye hwandzo mdji wa Ikoni. Shuona Ikoni ndo wa bwamiri djo. Na kontineri ngwatiyao mapesa. Hamada Djafara Djahimi ngurivazo nguo mdji wa Ikoni. Nene mdjuhu wa asuli ya Djambamba. Ehe, uliho mze wangu Baharia, mana, we mna video kao ngandzo ya tilwa zana ya djibe. No iho ndo djiba eka katsi mwidji. Apvo nge wala tsikandza nredjeyi. Ngapvo mabani hawo, ngapvo wananyasho hawo, ngapvo wananyashe waho, ukana tsiwambia ka ngapvo kinyume ne makalima uyamba yanu. Bali wadjihundra Farantsa, wadjihundra pvanu. Ukana washemezao mlilo, ezidjiri yo harumwa ntsi yawo. Wo ngo pvondze ngaonesa kwa ngona maesha, ngaona, sha ngwashemezao, ye mwana Mwikoni, yalo délinquant, yalo mlevi, yatsongonya madji, yatsohe sindzano, hasibabu ye maesha madziro yaliyo, hasibabu kana kwatsina wandru wa, no tsi ngwambo zinu, wo wandru wa manda wawo. Hayi. Udjandza. Wo mwana. Yo, amredjeyi yapvo pvapvo. Mnyanya wambao. Hayi, yo nde ila nandzo nuhambiye ukana. Mnyezi Mungu yo handzo mdji wa Ikoni bo wa Komori. Nanyi mlala Ikoni. Hauka tsimwambiyani ukana, wo mdji wa Ikoni, Azali Assoumani ya urandza, yo handzo mdji wa Ikoni, wo wayi ndo wahatru. Hauka hazamba, harongozi wa Komori. E Idarusi, ndo ulalo Mtsudje. Wende uone zembi zidjiriyo Mtsudje. Ali Yamani, wende ulalo Mbude. Assoumani Bomeri, wende ulalo Ikoni bo parenda haru. Azali Assoumani hamparani hamwambiyani, wa Komori. Namu. Mimi ngamdai wo mdji wa Ikoni. Hauka mi asili ya Ikoni. Ngamdjibiwa na haina mndru udjo hima yatukuzo mdji wa Ikoni, yaunike ze daraja zahawo, he kiasi yaho mdji wa Ikoni Komori. Sha hazangu sisa, hazangu sisa. Sha wallahi na Mungu, eka ndo ukole maraisi wapvira harumwa entsi inu, kapvatsi mndru yoka handzo mdji wa Ikoni, ba na Azali Assoumani. Ana ngamrudini kazi ndedjeyi, amwambiyoni bo Ikoni. Imakoko hatru no wabaya hatru, watsukandza komelani mbushi ndo hayo nguni ula wadjivuriza wafu. E utsandza Azali Ikoni nende he pvala adjivurize yafu. Oyi. Baikenge manga. Baikenge manga. Oyi. Sha ngamrongozo. Bahari. Ingazidja pvasa. Namu. Ngamrongozo Fahari wa Said Aboud. Ba mi mdjuhu wa Ali Wanohowa. Mi mdjuhu wa Swali Ali. Neka ngo idungo bo Fahari wa Said Aboud. Tahadhar. Tahadhar mdje Ikoni. Tahadhar mdje Ikoni. Tahadhar mdje Ikoni. Bali Azali Assoumani. Mi mdjuhu wa Ikoni. Mze wangu, mze wangu. Be katsi uhishiya tsena. Assoumani mbapvi titi. Be katsi uhishiya tsena. Assoumani mbapvi titi. Uheya harumwa mibari hama nda zinu. Dakika ndzima. Utukufu waho. Haku we raiya. Ye media inu, hauri ze media zahatru, zinu zibwe miwango, heni mwana Mkomori, raiya yadje yatamke, yambe ze ndao ndo, yambe ze ndao nayi. Haku, haku. Sha, izo na pvanu nakandza nidje, tsikandza nidje ukana, ngasi harumwa malaho ya mastehi. CDN Comores Dunia News. Chaîne libre de Comores. Tsawe, tsishiya uvumbua le djila Fahari. Tukufu, shemedji wangu ni mwandza ukaya, mengoni mwa wanao ze taabu zilo harumwa entsi inu kauye kalala, ngulatso ze mali, ngulatso ze nvuu, hawaniliya ye daula, hawaniliya omdji wahe. Yapvo nge, Fahari, ha mastehi, ngodjo mrongoza, sha watsike hidwa, watsike kuu wala titi, sha ngodjo mrongoza he qualité ya umastehi, ya urongoza, eka we mwananyaho, bani haho, mwanamshe waho. Tafadhali. Sha ramla rudeshe le. Marahaba mendji. He mastehi, heze media zahatru. Ngamubishilo marahaba mendji. Naam, naam. Ndjaka udja pvanu nde mndru. Tsika udja na bezi koza. Hauka ngamdjiwazo mongoni mwe mashababi, mongoni mwa wana wa Ikoni. Wallahi ngamdjiremo ifuba. Heze qualité pia. Ndio muhimu, endelea. Naam. Heze qualité zaho ushababi wa Ikoni. Ngamdjiwazo mongoni mwe mashababi wa Ikoni. Ngamina mba maarifa mbi yahangu. Sha ngayinelisao. Sha mudjuwa uhususiya ne mila ne aswili yaho mdji wa Ikoni. Ngamlilo mahoza. Tsidjwandzo mdji wa Ikoni udorongolwa ndo ukene titre no ufahari wahayo. Udjoka uhima leo yambe ho mdji wa Ikoni, yaone tabu zaho mdji wa Ikoni, hau yambe zirisa ho mdji wa Ikoni, na ke yeye, ye mndru wa zitrendwa ho mdjini Ikoni. Sha haina shababi, ikao ngulalo Ikoni, be monde entier ngelalawo Ikoni, nde monde. Bali ye midji yahe Komori ngelalawo Ikoni. Sha siri amredjezo. Hauka wa aswili wazalwa Ikoni wao wapviri, tsizamba ndro, hauka tsiono Nakibu, tsiono Sheikh Ahmed. Directeur wa Comores Dunia News. Naam. Tsiono Ali Mze wa Mnemwa, tsiono Algérie, tsiono Adamu. E monde ngelalawo Ikoni, tsidja tsidjuwe matso, tsihundru djanda Ikoni. Tsidja tsihundru eka nde Ngazidja wandru wako urandza na mahaba, ho Ungazidja, ho ustaarabu, ndo mdji wa Mohoro. Burisi ende hari hantsi za archive ilo yapvo, ro hadja, ro wadjo hudja, ngilo yapvo hata leo. E mdji wa Sula Djambamba. Naam. Mdji wa Hadja Ali Ikoni. Hendi hari tsauliya. Badi ya hadjuha hondule, o wamzaya, wona marengwe ya Ngazidja ya Ikoni. Hendi hari renge mna tengoni, hari bali hari ya Ikoni. Wende wono ze haya, wende wono ze tabu, wende wono ze risa Ikoni. Ntsina udjibiwa mwana Mwikoni. Ntsina udjibiwa mwana Mwikoni, kwezi, ndidungao. Ntsina udjibiwa. Naam, naam. Wake mwana yazalwa Ikoni, yakentsi yarongowa Azali Assoumani nayi. Hauka Azali hwandzo mdji wa Ikoni. Hendi harere ya daika, e mwana hangu nazaya, hendi hanifanyia souvenir o mdji Ikoni, hauka mwana wa zitrendwa, hari bedi ya mdji wa ndrongo, mwona haya. Hadja ngufanyo izo na kaulinda fulani na fulani na fulani na fulani wafanye. Mfano. Apvo nge ngamrongozo, walo ndani na nyumba ndani weshiya. Kaza kifu ndingo hibo Fahari wa Said Aboud. Kaza kifu ngwaniliya omdji wahe, mana, eka kartsuelewa nayi Fahari uwo, ngwaniliyo omdji, nguono tabu zidjiriyo, nguono mahoza, hauliliya wala watiti, wa hadjo, ye twamaya idjo kwandza yeye, hau ngwambo Fahari pvala ngutsoko tsaya menye ndrongo. E mwana mhuu wa mdzadze hahe, tsimkaza maha 5 na mezi 7. Tsiono izo watsuona, tsiono izo wona wapvaha. Ngamredjezo bapvo e hadisi. Ngamhutafadhwali bo Fahari wa Said Abdu. Bahari ngapvo wandru wadungo urongoza no ufaria. Kapvadja heya mtrume Fahari. Waheya mtrume Yusufu. Tsika ukazwa ifumbo, tsikazwa baharia. Ye siri ya Mungu ngiyo barini bo Fahari. Ye siri ya Mungu ngiyo barini. Naam. Ilo nde she ifumbo nakaziwa. Kapvadja heya mtrume Fahari. Na mwishe ndru izo ndrongoo, ba ntsu rongoa shizungu. Waheya mtrume Yusufu. Tsidja tsika ukazwa ifumbo. Tsika uzwa ifumbo wambwa baharia. Ye siri ya Mungu ngiyo barini. Hayiho barini. Ngamhutafadhwali bo Fahari ukaze kifilingosi. Ngamumrongozoni bo Wangazidja. Eka Fahari haheya Seni. Hasidjino mdji wa Ikoni. Bali djeni vumbulwa na mi na mdohoma wa Mamada Swalihi. Na mzali wa Mamada Swalihi. Mi nde baharia. Ngamdjo mtsuwa iyo na mvaza. Nimwendese nkarobwe. Ngamredjezo. Nuhambiye bo Fahari wa Said Abdu. Eko mdji wa Ikoni urongolwa nayi hasibabu ndawe, bahari ngapvo wandru wa urongoza. Watsuishiya. Hau waheya mndru Seni. Amumwambiyoni ukaya udjo mdjibu ndami. Yusufa Mmadi wa Mamada Swalihi. Udjulwa baharia. Udjo mdjibu ndami. Amdjo utsuwa iyo na huvaza. Nuhwendese nkarobwe tsena. Attention, tsumane na mndru. Tsushinda na mi na mndru. Sha ngamhuredjezi izo le kalima ilo. Hata kadonda aro hata shenda. Kandru wandzo mdji wa Ikoni, wendze ufahari wa mdji wa Ikoni. Anzali maraisi wapvira pvanu. Kapvatsi raisi yafanya izo Anzali Assoumani. Bwana heri yafanya mdji wa Ikoni. Hayini tabu zirihundra pvanu. Wadjirisa ndo na Ikoni. Ngofikiri ka ngamwaono hadisi ndjema. Wandru ndahimila kiki. Wana wa Ikoni wamba wa Ikoni ndahimila kiki. Yadjaribu hamiano yatru. Ila tsi tihe damu yahangu pvanu bo Fahari. Ho mdji wa Ikoni. Mi nde kina Ikoni. Bo Fahari wa Said Abdu. Apvo nge ngamhulaho. Rangu ndapvaha. Leo yahowa. Nyi mridungao. Amuhurongozo bo Fahari wa Said Abdu. Amumrongozoni bo Wangazidja. Bali wo mdji wa Ikoni. Katsushiya wa Seni tsena. Uhe harumwa mibari tsena. Itsongezo mdji wa Ikoni. Urongolwa na ibali. Ndo homa na mzali na Yusufi. Amdjo hutsuwa iyo na huvaza. Nihwendese nkarobwe. Kapvadja heya mtrume Zainu. Waheya mtrume Yusufi. Ye siri ya Mungu piya nda iho barini. Tsiono izo waona. Tsiono izo watsuona. Ngamdjo mswamihi. Ba mimi, ngamdjire mwe ifuba, uka mi watwaniya, tsidjo djibiwa mdji wa Ikoni, urongolwa wandru harumwa Ngazidja, unu mdji wa tarehi, hayina mndru djo hima, ya basauwa mdji wa Ikoni, ngami pvwadzima naye, hemba ntsida yahangu, ne mnahanywa wahangu, hayizo zidjoka maswilaha no mdji wa Ikoni. Mze wangu, ngamupveshelo marahaba, Naam. Bwana Azali Assoumani. Ewa. Mnyezi Mungu nadjaliye umheze daraja mdjumwe iyo wa muhantsi. Ahmada Djanfari. Hauka wende urone ulo haya umdji wa Ikoni. Wende yahima. Yafanye izo wana Ikoni walazimu wafanye, yahima uno mdji wa Ikoni. Ngamummeoni. Ngamummeoni, ngami ho minduni hanyu. Bwa muhoro. Ngami ho minduni hanyu, ngamumfarioni. Remhantsize le dzina la janda Ikoni. Emu Ikoni, hauka nguriwono lweza lazimu Ikoni, na kauli ndo wana wa Ikoni, wamba wa Ikoni, warifanyiye. Yende yahima, urifanyiye. Wonde ni mwandza wa Ikoni. Sha tsi nde mndru djo dahime harumwa pvahanu yadize mbwa ubwa uyade wandru. Pvwatsina zitrendwa. Mze wangu Baharia. Mndru eka uda mndru na keudjwa mndru ngeyade mndru. Mze wangu Baharia, mi toujours tsandza ndedjei harumwa ondro. Naritsodo djimlisa, ka ngwandzizao yentsi, bali wandzizao midji yawo. Ngamredjei opva fundi Fahari. Ukana wewe nguoneso ukana hene mdru ikao ngutsaho uliyo ndjema harumwa omdji ngawendaye, hene mdru utsaho heri ngawendaye. No heli riko uona, hama heli ikao suyelewa, riko ishiya Fahari no mdji, badi ngamshangayo nezo wamba wo, mana Fahari wo, suona ye matsozi ya damu nele dji la mtrumwa Mungu akolishemezisa ho mdji unu, heze taabu ne mashaka mwauliliwa. Mtsona madji, mtsona mwenje, apvaha ipare tsa iyo ngetriya, alhamdulillah. Mana lazima rudwamba ze ndjema ipare, alhamdulillah. Isairo be ngendeleyao, ye première couche, deuxième couche, ngarilindiyao ye troisième couche, alhamdulillah. Sha, badi zindji zilo harumwa uzongofu na utaabu, zindizo Fahari yazishemeza, yatsongwambwa ye mwihi. Yapvo nge namnadje udjuwa mbo zinu, eka wa Komori ngwelewa ukana Fahari ngwandzizo mdji wahe, no tsawe, otsongo udja wo mnika avertissement, wo. Pvananga, mimi, usoma madi wa matswali. Omdji wa Ikoni, wabaya hatru hau wa ura waona, apvo ngasina tarehi, ngasina ndrongoo zindji, unu somo itima, mdji wamba mdjeni. Apvo ngamina tarehi, mi tsi motro mtiti. Mi tsi motro mtiti. Tsienshi. Ngamina archive Ikoni. Ngamina archive Ikoni. Ndatsidja ndo rambia ukaye mwi Ikoni. Yasikini omdji wa Ikoni. E utsidje hunu nduwa, tsi unduwa, ba tsi uhambia ukaye siri ya Mungu hantso bareni. Hauka ngapvo wana mabana Fahari walo Ikoni, wa Ikoni walo Farantsa, riwasha wo vumbulu harumwa ze coopérative, ne maendeleo ya Ikoni, hayi, epvanu ngondzo nipvendao, utsinunduwe. Ntsuhunduwa, ntsuhunduwa, hayi. Na redjei. Ngamwandzo mdru, amwandzo mdru. Naam, naam, naam. Hama Kamali, hama Simon, relewana? Ha? Mdjuhu wa Abdallah Halifa, hauka hatrende ya ndrongoo ndjema Ikoni, hayi ye zabari. Wendo ni mtsahawo. Sha tsi mdru ndo yahime ya lize mbwau mbwau. Mimi woni mwandzao Ikoni, nde mdru wa zitrendwa. Ah, badi pvala yambwa ze qualité ngizo zindji, eka kutsushinda, waundziza, wapvua mapumpua, eka kutsushinda, wadjuse, sha, ehanyo yodjo karoli, ehanyo yodjo uhamba. Hanyo ndruvu. Uhamba, yodjo uhamba. Tsisubuti tsihimi pvanu. Katsi djau, narishemezise. Non, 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 tsi djau. Eka ndjelewa nayi, heli rasomesiwa. Mimi, heli mwasomesiwa, naam, ndare naam, djeishioni. Naam, mana mimi nadjana, mimi nanyi yaku, naam, tsihambia ukaya. Naam, naam. Tsiono Nakibu. Naam, naam. Tsiono Sheikh Ahmed. Apvo heli wa hadisi. Naam. Ha? Tsiono Ali Mze Mnemwa, tsiono Algérie. Tsiono Adamu. Naam. Apvo heli wa hadisi kudjanelewa. Ha? Naam. Wa ugumwe hagumwe, wa uturu haturu, haile unga sina wandru watsanu sita. Ikoni, walazimu wabasa uwe Ikoni, wandru wadodja una Ikoni. Eze bari. Ho masafarini no midjini rindjiyao. Ho masafarini no midjini rindjiyao. Ngariwona umabana Fahari. Naam. Yapvo heli uhadisi hao. Naam. Zila juhudi zahao no midji. Ngiwadjo hima pvahanu, mndru hamba, ngandzo zitrendwa, hauka kiasi yaliyo, yaka hasomo. Ha? Ye mndru wa zitrendwa. Ye mndru wa archive. Naam. Pvanu ngapvo proverbe ndjo hamba. Naam. Pvanu ngapvo ukana mndru trende halolo handuze. Ha? Ngendi halola mndru mshe. Utsinunduwe, utsinunduwe. Hafasiri medjana utso wa maarifa mashashini. Haina mndru ulo na hamu ne ntsi inu. Naam, naam. Azali Assoumani ye karienge utsindedjezi yapvo pvapvo pvanga amzambo hadjiku, Azali Assoumani ye urandza. O wayindo wahatru. Usa uzamba wandru waishiya, wandru waishiya. Yapvo ngwe wadja yapvo. Liho, ze dakika ika wori kari kazizana, harumwa ye CDN hudja yezi habari za Ikoni na Moroni. Bal, hata ye chaîne libre hata zila mbawa ika unga si pvanu, zaidi ya mbawa zindji ili. Mwana mkomori shinda yarambuwe heli kao, ye mkazi ngudjitamko, hauonesa fikra, hauonesa zendao ndo hata zendao nayi. Hamwiso, noti ya mwiso nasi, we ngoneso ukana Al-Imam Othman Azali, ye nde mwanadamu, haurambe nde raisi, ne maraisi ya pvira pvanu ukana, wa Ikoni ngo una maswila hana ye ngo mmonao ukaya ye nde nambar wa mwando, ye nde ufanyo, yapvo ngesi kandza ndredjeyi, ka uharumu manda ihisa, tsa inu harudi, hakantsi, baanda yapvo, insha Allah, Mngu adjo rantsena muo, rendelee manda ya saya maha mitsanu. Ehe, omdji wa Ikoni, karitsuenda hule omdji wa Ikoni. Nganya twamaya mana Ikoni ngaridja paro wona poste ya uministre, waziri, sha, za madirecteur, na wana poste, mratula udraka biro boro enda. Nganya twamaya, zinu heli Yusufu hukana, ngamdjo kana poste sa ila, parce que Ikoni, wo ngwandzao waziri, ngwandzao Jabali iyo, Jabali Tele, irudi tsena ipepeye. Sha, ngapvo twamaya, ngapvo twamaya. E mimi, Usifa Mmadi wa Mmadi Swalihi, namna ngaliye ndro. Izo namba mimi, ngami dhwamana nizo. Koni namba. Ngwandzo mbandru wale, ngwandzo madji, ngwandzo wa kadha wa kadha. Izo, e mwana hangu yanuzisa o pvanu. Naam, ngapvo twamaya. Ngapvo twamaya. Naam, naam, naam. Tafadhali. Ngapvo twamaya. Naam. Insha Allah. Amrejezo. Ndjema. Ngamhurejezizo. Naam, kwezi. Harumwa le siwa la Ngazidja. Naam. Wandru wabasauwe midji yahawo. Naam, naam. Wao madirecteur, wao madhwamana, tsi mpaka ministre. Tsi mpaka ministre. Ah, tsi mpaka ministre. Naam, naam, naam. Tsihonese kutufia hangu mi Usifa Mmadi wa Mmadi Swalihi. Ndju wale wanohowa. Na Swalihi hali Ikoni. Yauka haina mndru djorirwaliya. E, waka mndru hazi wa Shingazidja, mndru mdzadze. Yaka urongowa bo mwana. Haka hwimbi yo mdji wa Ikoni. Hamba yarwa heri na rere, yarwa shari nende zahe. Yake hule nasi. Ngamtsaho yarwa heri Hamada Djanfari. Bwanza la suma. Hari usise ezi. Mi Usifa Mmadi. Alaikum salam. Naam, naam. Hari usise ezi. Uritsauliye mwana dja Hamada Djanfari Ikoni. Uritsauliye mwana dja Hamada Djanfari Ikoni. Baada yafanya ndazi, hau yadjo ufanya ndazi, ili Wakomoro warambuwe ka kutsosifu mndru bahi, sha ngapvo na zitrendwa, mana pvanu il faut des paroles et des actions. Izo raka ulindo wana wa Ikoni warifanyiye si wana wa Ikoni, wabuwe magoba yahawo yake wazi. Izo raka ulindo wana wa Ikoni, wabuwe magoba yahawo yake wazi. Re mdjufu muo, re mwade, re mwendza nkili, ya dore djo yo bo hahe dju. Rizo yadjo shinda, rizo yatsodjo shinda. Hamada Djanfari ngena le goba la fulani na fulani na fulani na fulani. Ela hahe lo wazi. Ngudjibu izo Azali Assoumani yandzao Ikoni. Mze wangu, mze wangu Baharia, wana wa Ikoni tsa wao, wandjia yapvo ngwadjiuzisa wao. Mze watru Baharia, mdjomba watru Baharia, epvanu Ikoni, Ikoni, Ikoni rihundru hindri. Ndawo, wao, wao, ndanyi, wanyi, wanyi, tsa izo ze feswali, tsa wandjia ngo yapvo, ze André ndo wadunga, wo ngwadjihundro manga, ngwadjiuzisa wao, wanike le jawabu. Hayi, eni wambiye djibu ko ipare ika ndzima basi. Naam. Azali ho kantsi yarenge yezi. Rangu hula wapvo muyano djuwa amba wo ndo pvwa Stade Pomeri ila ndi asuli ya Ikoni. Na, oi. Ndeheli yo nwambiao. Naam. Hata udje undjiye pvo harimwa mdji wa Ikoni. Mashallah, mashallah. Wa Azali Assoumani. Naam, naam. Wa Azali Assoumani. Ntsende hule. Inu ya puha. Rilo na mahadjana, ya ufanya usidi mwana Azali. Epvanu Azali ngamwandzo yarende. Conseiller premier. Na mdjamone pvo Fumbuni wone mwaone. Nour El Fath. Wo bulu mdzima, wo sufu mdzima, wo mdzima, wo belu weshe. Hayinga nyikume. Nde mbaba, ndola kwambula nde mbaba. Mbaba mdzima. Epvanu mbaba woye ulale na mdzadze hazaya. Si nde mdzadze wahe Komori. Ule mbaba. Buwa. Buwa. Ndapvo mndru ya djanabiye. Azali yo handzo mdji wa Ikoni ngamdjizambo hadjiku. Sho wa indo wa hatru. Labeka. Labeka ngamzambo. Naam. Mustafa Mmadi wa Mmadi Swalihi. Tafadhali. Apvo ngehe mahaba haho. Wa Azali Assoumani. No mdji wa Ikoni. Urisashiye dja Hamada Djanfari. Haumhweze daraja mdjuma iyo aloniyo. Ya mndru djoronele hayo mdji wa Ikoni. Ba ngudjo kaza iyo burisi ya ndisa. Burisi. Na ndo kwade. Burisi yende yabale mfi pvondze, yadje hentso dziwani iho, etabu inu, wandru kwaredjeyo iho ndo ulo wa mfi mndru ngundo kilo 4 hata 5 hata 10. Burisi ho mohoro. Burisi ho mohoro. Masha Allah. Mna mtre baraka. Naam. Nguye djailiye, le dzina la Janda. Oha Janda. Ike Mashirahi. Ike Hamada Djanfari. Woni mwandza wa Ikoni, nde wazitrendwa, sha ntsutsaha mndru wa vava, wahamba, na mndru eka uda mndru, mndru nadjo mndru rangu nge mndru ade mndru kwezi. Djama ndo wazitrendwa Ikoni, djama ndo wavava. Waonda wona Ikoni. Watrende na wavumbuwa, wakati vumbuwa na Kibu hafu, Sheikh Ahmed hafu, Ali Mze wa Mnemo hafu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ali Sheri ngena muo, Adamu ngena muo. Ngudjo hantsi hata hale. Mahadjana ndo montsi. Ridja rerwa Brice. Rerwa Janda, rerwa Brice. Lelo Mnyezi Mngu ende harere yando Hamada Djanfari. Ikoni. Papa. Izo raka humlinda nini izo bo wana Ikoni. Mzifanye. Hamada Djanfari, nde yahima uzifanye. Mashallah. Yo ndiyo randzao mdji wa Ikoni. Mashallah. Mtso wandru. Ngamtsaho zitrendwa, omdji wa Ikoni. Hadjiku. Ngamtsaho zitrendwa. Ba winde mdzadze wa hentsi. Omdji wa Ikoni. Kamnu kena za urenda lelo, mndru naonese uka mi mwana mwa Ikoni, ba mi nihi, nizamba pvanu, mi nde kina Ikoni. Apvo nge ngamdjo nswamihi, ndja kauli ya mndru, sha tsika hamba, ani mbapvi naishi. Uka mi nde kina Ikoni, mi shababi mwa Ikoni, ngamwandzo haini mwanashe wangu, hau mwana hangu, hau bani hangu, yake harumwa zitrendwa, be mbapvi hangu tsika harumwa zitrendwa. Iyo ndiyo nandzao. Marahaba mendji, marahaba mendji, waangalizi wandzani ikao ngamridungao, le tasi lahe ya howa ya leo, ikao rimwambiani inu ya howa iwaza utarehi 27. Ngasi ho mdji wa Ikoni, mkazi mdzima, mze wahatru, djule dzina la Baharia. Suala la mwiso, ili ridje rihunike makalima ya mwiso. Suala la mwiso, lidje rihunike makalima la mwiso, eka ngwena risala. Holiho, tsawe, alhamdulillah, ngoneso, Othman, al-Imam Azali Assoumani, ze ndjema no undro ne heli ikao, ngurengezo ye Ikoni, nguyandaliyo, nge nambari wa mwando. Osiku wa djana, harumwa ye zentsi, ndjeu, ikao halalikiwa ha undro, hende hanikiwa mdai. Hanikiwa mdai wa mahaba, mdai wa mbaba, wahe amani, wahe ntsi, mbaba, wahe baina ze ntsi ikao, kasina hata mushikila. Omdai inu hanikiwao, hauradji, osiku wa djana. Zinu ngozambwa namnadje, ngozishukuriwa namnadje. E kweli, Azali hastahiki yanikiwa mdai wa ukana, ye nde mbaba, wahe amani, ye nde mbaba, yarengeza, urengezo, pvutso tabu ya madji, pvutso tabu ya mwenje, pvutso tabu ya ntsohole, ntsohole tsaila, wandru kontineri ndzima, kurubati makode, wakadha, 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 ndo handza rambe ze tabu zilio, ngaridjo lawa pvanu. Zambe, mze wangu, ili ridje rihunike risala ya mwiso. E mimi ntsina udjua, hauka tsuhambia objectif yahangu. Haina ndrongo ndjema zidjoka udja harumwa entsi, ngamkusudiwe ike Ikoni mwando. Insha Allah. Narambe amina bwa Ikoni. Naam. Izo mimi zanihentsi zintabishao nde maendeleo ya Ikoni. Mimi. Ika ndo handza ike nredjeze entsi, rangu utsengwa hao wandru wapvira pvanu. Nambe ndrongo za kisiasa ntso uzidjua, ngamina hamu no mdji wahangu. Mi ngamina hamu no mdji wahangu, ngamwandzo ye udjo nufuhaisha wo mdji wa Ikoni. Hafasiri, hafasiri ngawe pvanu, bo ntsudjua udjo nswamihi le kalima ya Rabbi nafsi, mana idoka ya Rabbi umati, sha pvasa hamangi ya Rabbi nafsi, mana ndo mdji wa Ikoni, sha ngapvo wasaya na wasaya na wasaya na wasaya na wasaya, sha ho djipaze ndo mdji wao, ndo mdji wao. Allahu Akbar. Baada tsuhambia ukana, ezi zapvira pia, amredjezo. Naam. Izo naona, imaraisi wapvira, kapvatsi mndru yarandza Azali Assoumani, Ikoni. Mashallah. Ayi. Takbir. Eka lelo, e kiasi yaho mdji wa Ikoni. Naam. Ngapvo wandru watsomwandza. Mtrume hasorowa bo wao. اللهم صل على محمد. Izo pia izo hadisi rizishiyao izo karidjaziona. Yo tsi yandja, keno kila ndo pia watsuhandza, yo impossible. She objectif yahangu, Mtrume. اللهم صل على محمد. Hatsuhandzo pvahanu yeka ndo yazaliwa le saha lahe lalala. Maka udjila Madina. Maka udjilia Madina. الله أكبر. Na rihundrwa ni ndjema Ikoni hata nkado ndraru, nge nkado ya nende mbashile na mde. Naam. Ula usufi nde wambo. Naam. He? Naam. Ngami harumwa efazi ya hemba uongo ya mfi hangu, haina shababi, uono leo haya, he kiasi ya ho mdji wa Ikoni. Ne zitarehi za ho mdji wa Ikoni. Ne heli wo mdji wa Ikoni ya lazimu ubasauwe. Ezi ndrongoo za lazimu zike Ikoni, zike Ikoni. Wo ndo nimwandzao. Wo ndo nimwandzao. Wala ngamuamini ukana, he hama ndami. Na hene mndru djo djitolea wakati lunu unu. Bo mwana, haukaya, yambwa mndru trende, wala tsuhambia pvanu. Uka mndru trende halolo handru huzinge hadjunda halola pvondze. Ukandza nuhuro ngoze shizungu. Marahaba mendji, dakika 50 mze wahangu rizirenge, ili ritsidjo timizi ilera. Renge ndraru nne, haubeha risala, risala nda ipvi mana, si uhamba ukana risala indri ka udjwandza ipveshe umati Muhammad, hau ye maraya wa Komori, sha tsawe udjibaze no mdji wahaho. Risala hindri ha mwiso no tsi ya mwiso nasi, ikao udjwandza uipveshe ye wakazi wa ho mdji kao ndo wazaliwa, wa Ikoni bali ndo walo hunu ndani, hata walo pvondze. Dakika mbili ndraru, ulahe wa Komori, riba yo mpango watru. Naam. Ya handani ngamtsaho swamaha, nyi mwaka uridunga, ngami dhwamana nizo nakahamba, e udjumbi wa ya critiquer, yambe, izo zitso harumwa le djafa mwa ola hangu, izo za ina Mnyezi Mungu. Sha ngamwambo mahoza, ngamwambo izo naenshi, naam, nizo nadjohandza, zike harumwa, haina mdji hususwani ndo mdji wa Ikoni. So ndo mdji wa Ikoni, hauka ngamuamini ka we nde mdzadze wahe Komori. Ndiatsi ntuhumu na namna indrwadji. Sha ngamtowe mahoza yahangu, nambe ukaya nyi mridungao, Rumangara Ngazidja. Naam. Haina wandru, wasungo urekebisha pvo mdji dju hau wazalwa. Wasungo utsaha maendeleo mema. Na mkontsi ndro, kadhalika Ikoni. Apvo nge uoni mwandzao mdji wa Ikoni, nde mndru wa zitrendwa. Sha ntsuhandza mndru wa ukantsi ya nde mndru bahi, bure. Tsidjomba Mnyezi Mungu yarinike zilo na heri. Amin. Sha ngamwaniyo, embapvi hangu mimi. Uka uoni mwandzao mdji wa Ikoni, ngamredjezo, nde mndru udjo ribeliya marunda mema, yatukuze mdzadze, hauka we nde mdzadze wahe Komori mdji wa Ikoni. Uni mwandzao leo. Apvo nge risala yahangu, naka umwambia ni bwa Komori. Naam. Mnyezi Mungu nadjaaliye, haina mdji, bana Ikoni, harumwa Komori. Waishiliane. Ezi djo uhantsiwa lelo, waone zitaabu zidjiro harumwa entsi, waone za lazimu zike harumwa entsi, sha hususwani, ndo wana, ndo wananya, wa Azali Assoumani bwana heri, walo Ikoni, waone za lazimu Ikoni zifanyihe. Ba we nde mdzadze waho mdji wa Ikoni, yo nde risala yahangu naka umbeshani, bwa Komori. Katsirongoa nayi ngamdjo swamihi. Sha tsika hambe mahoza hangu, nezidjiriyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Yapvo nge marahaba mendji nyi mwaridunga rangu pvala. Dakika 50 na ngapvi raziranga pvanu, kao si umwambiani kaya Comores Dunia News, hata zilamba wa ikao si usharikiana, haswa, haswa, ye Chaîne Libre de Comores, si ubweni wangu kana, si kardo tsaulia, si kardo tsaulia, ulio, zinu mbawa za haku kana, ye uremo, ye urengezo, ye wambo haki, ye ukana nguono ezendao ndro, ngodjo dja yambe, bali hata ezendo nayi ngodjo dja yambe. Inu zintsi mbawa ikao zihulwa. Zintsi mbawa ikao ngasina wandru rawafalika rodja rawapva mafura. Wandru walo mwe yezi eka ngwaona fikira, wadje waonese, wadje wambe zahawo zikiriyo, na wadje. Owalo harumwa e janibu ya urema ye yezi na wadje waonese ze fikira zahawo, wambe zitsokiri. Apvo nge leo mze wahatru, mze Bahari hadja haonesa hauraji, hauswifu, haonesa haundro, zo faida zihundriyana, one mwana Mkomori, ho mnasaba wahe raisi yakaya uliyo, Al-Uthman, Al-Imam Azali Assoumani, bwana heri. Djiheri kawo, ngarudjende na uziya pvanu kana si uzamba ro, rimuzisa. Ba inge le suala ilo ngadjashinda ritaraja mholiho, ye katsi iho hadja yambe ze bien zaho mdji na ushemeziza na utadhaharisha hene mdru ikao habali ya shari, yandzo yamenye omdji, yatsongezao omdji utrilwa nkudi, kanumba nafasi, ngodjo ka deni ya bala heri. Tsimuzisa le suala la ukana osiku wa djana raisi Ousmane Azali Assoumani, hende na unikiwa mdai wa mahaba, mdai wahe mbaba, wahe mbaba he amani, wahe ntsi, watso tambu, no tsimuzisa ha namna dje omdai yula, bal ngaruonao, tsi madji, tsi mwenje, tsi unono. Ufujari ngawendjezao, twabia mbi zilio harumwa ze réseaux sociaux wanashe wahatru. Subhanallah. Ngaruonao ze mazababi watsongo tolwa ze roho djau. Namna dje mdai ula wende wa présenter wa unikiwa haonesa ukana katsundji ya iho. Ilo suala tsimuzisa, ndjamba ukana, wala ndjamba ukana, suala tsimuzisa, yapvo nge hakana haki ya djibu, au kakadjibu. Hamba ukana katsundji ya iho, oliho, katsuroho mwe sije, hafaliki omdji wahahe. Ngarupvesheleo marahaba, omwango uri ubuwa, ha mara ya saya ngodjo djo hudja, djo djitamke. He mahaswada, insha Allah, yahe mwana Mkomori. Haze faida zahe ntsi. Insha Allah. Na utsaha swamaha. Hususwani ndo mdji wa Ikoni, amtsaha swamaha. Hususwani ndo mdji wa Ikoni. Ngamredjezo ya huka haini mdru udjo bala heri na rere, udjo bala shari na kehule. Marahaba mendji, hapvata mpaka nda yapvo, CDN Comores Dunia News, Chaîne Libre de Comores, kawo si udjo vumbua mbapvi tsena zila mbawa ikao si usharikiana haku haku oliho. Yanu mahaba ya matangazo, hama ndi ACMC ya Mbeni na itia umilikini yo miononi hangu, niumbisize matangazo yahe Djudja Nyora, ye Mbeni 9, ye Le Matin de Comores, Mongozi FM, wakadha, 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 tsi mpaka rizivumbue pia, manyi mashiwa, ndi hatru, Ntsamdu 77, hama ndi Solga TV Plus, wakadha, wakadha, ze djamaa ya pia, salamu. Tosana salamu ndo djumwani. Marahaba. Hamdu Salihe.